Obrigadu, ha'u-nia matéria ne'e importante tebes atualiza situasaun ita-nia 24 anos hanesan Estadu ida livre, independente, soberanu. Iha kontestu de selebrasaun 24 anos Estadu soberanu ninian mak governu, iha kontestu ne'e nonu governu konstitusionál halo selebrasaun tinan ida-ne'e ho espesiál uitoan atu fó ba timoroan hotu, feto mane, atu momentu ita halo reflesaun ba dezempeñu hanesan Estadu soberanu 24 anos ne'e iha ne'ebé, ita mai husi ne'ebé, ita iha situasaun saida, ita-nia projesaun ba oin atu halo saida. I nia espesiál mós tanba 24 anos, ita foti 24 anos ne'e ho tema ida importante tebes, juntos construímos uma pátria cada vez mais resiliente, mais inclusiva e resiliente. Tema ida-ne'e refleta dezempeñu Estadu ninian 24 anos. Ita, saida mak gia ita iha 24 anos ne'e, polítika públika ida ne'ebé ke ita investe bazeia ba prinsípiu fundamentál sira hanesan Estadu de Direitu Demokrátiku. Progresu, sin, 24 anos ita ninia atinjimentu saida mak ita halo, hanesan timoroan hotu-hotu momentu ida-ne'e ita tenke apresia ba saida mak ita halo ona, mezmu ke iha nafatin dezafius, obstákulus ne'ebé ke ita enfrenta. Maibé teste ba reziliénsia Timor-Leste nian 24 anos ne'e hahú kedas inísiu, ita bele 24 anos, iha inísiu primeiros 5 anos de siklus demokrasia ita-nian, ita enfrenta kedas ona tentativa oinsá ne'ebé ke koko ita-nia soberanu ne'e metin ka lae. Ita hatene, iha primeiros 5 anos depois de restaurasaun independénsia, 2002 to'o 2007, ita enfrenta difikuldades oioin, liuliu iha kontestu ne'e instabilidade polítika i seguransa até 2007. I siklus eleisaun parlamentár primeiru, depois ita-nia Konstituisaun RDTL vigora, iha 20 de maio de 2002, ita hahú eleisaun parlamentár, eleisaun prezidensiál, eleisaun parlamentár 2007, ne'ebé ke iha hela ONU ninia asisténsia. Iha primeiros 5 anos, ohin ha'u dehan ona, ita enfrenta krize polítika ne'ebé ninia klímaks iha 2006. Depois tama iha segundu 5 anos, 2007 to'o 2012, kuaze metade hosi segundu 5 anos ne'e, ita iha krize 2000 ne'ebé ke prolongadu até mai 2008, ho tentativa asasinatus ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha tempu ne'ebá, mós inklui iha Sua Exelénsia Primeiru-Ministru atuál, iha 2008. Iha primeiros 5 anos, ho metade segundu 5 anos ninian, iha segundu 5 anos ne'e kuaze utiliza 2 anos e meio ba oinsá restaura fali orden públiku depois de krize kada 2 em 2 anos, ne'ebé ke desde 2002 to'o 2007, mai to'o 2000, klímaks iha 2008 ninian. Reformas ne'ebé importante halo iha tempu ne'ebá, lidera hosi kuartu governu konstitusionál, hodi bele haree ona reformas iha setór defeza i seguransa nian, mantein orden i regras disiplinár iha instituisaun importante rua, polísia ho F-FDTL, para depois retoma fali be estabilidade polítika i seguransa. Hosi primeiru, segundu 5 anos ninian, mak ita tama ba iha lideransa kuartu governu ninian, lori komesa ona hahú faze dezenvolvimentu país ninian. Hahú obra-obra sira fundamentál, mós polítika públika ne'ebé ke rezulta, refleta iha Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu ninian 2011-2030. Iha tempu ne'ebá mós hahú ho obra ida importante tebes maka liña eletrifikasaun nasionál iha 2009. Antes ne'e mós ita hahú ho teste ba ita-nia setór privadu sira iha tempu ne'ebá, oinsá ita-nia setór privadu bele iha biban kbiit atu partisipa iha prosesu inisiál dezenvolvimentu país nian ho pakote referendum. Portantu, ha'u mistura resposta sira-ne'e para atu ita haree katak saida mak ita preenxe iha 24 anos, husi pakote sira ohin 5 anos, 5 anos siklus be polítika ita-nia demokrasia ne'ebé ita preenxe. Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál ne'ebé gia ita mai to'o iha 2012, iha segundu 5 anos ne'e mós ita proklama, governu iha tempu ne'ebá, kuartu governu konstitusionál, lidera husi atuál Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, deklara moto ida hodi hakribi violénsia pasadu, katak adeus konflitu e bem-vindo dezenvolvimentu. Tema ida importante tebes atu iha tempu ne'ebá fó mensajen ba sosiedade tomak timorense, hosi kamada sosiál polítiku hotu-hotu, katak sin, para ona ho konflitus, para ona ho perturbasaun orden públika, ita tama ba faze dezenvolvimentu. Portantu, ida-ne'e gia ita mai, ita tama ba kompleta segundu 5 anos, 2007, 2012, hodi lori ita mai terseiru 5 anos, iha 2012 mai 2017, ne'ebé ke preenximentu ba 2012, terseiru 5 anos, 2012, 2017, ne'e ho preenximentu ba ajenda nasionál sira ne'ebé ke importante tebes. Entre ajenda nasionál ne'ebé importante, ida maka konsentrasaun ba rezolve ita-nia fronteira marítima ho Austrália. Ne'ebé ke ninia rezultadu finál hosi obra boot ida-ne'e maka ita ultrapasa terseiru 5 anos, 2012, 2017 ne'e ho finaliza ita-nia disputa ka entre Timor-Leste, Austrália ba fronteira marítima liuhosi mekanizmu internasionál, ONU ninian, ne'ebé ke ita konsege manán iha Tribunál Internasionál Hague, The Hague, iha inísiu 2000, iha meadu 2017, depois ita ratifika akordu fronteira marítima permanente entre Timor-Leste Austrália iha preparativu sira-ne'e hotu to'o iha 2019. Portantu, tama ba iha kuartu siklus 5 anos iha 2017 mai 2023, ne'ebé ke ita hotu hatene katak iha impase polítiku prolongada iha 2017, ne'ebé ke perturba uitoan ita-nia siklus dinámika dezenvolvimentu país ninian iha setór hotu, polítika, ekonomia, i seluk-seluk tan. So, ne'ebé ke tama to'o iha terseiru siklu 5 anos ninian ne'e, inklui mós COVID-19 ne'ebé ke perturba mós ita-nia dinámika dezenvolvimentu país nian, siklu governasaun 5 anos nian iha terseiru 5 anos. Portantu, impase polítiku prolongadu 2017 nian perturba tiha mós ita-nia dezeña sira ba Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál, pakote dezenvolvimentu nasionál 20 anos, 2011-2030, ne'ebé hetan perturbasaun sériu, i agora desde oitavu governu mai nonu governu, ita tenke halo reformula fali saida mak iha dezeña ba projesaun sira, kálkulu sira ne'ebé halo iha PED 2011-2030 ne'ebé ita atinje. Portantu, akontese perturbasaun ida sériu tebetebes, i oras ne'e rasik nonu governu mós kontinua hela oinsá reformula planu estratéjiku segundu pakote ninian ba projesaun ba prósimu 20 anos nian ba iha faze preparativus, faze iha progresu de elaborasaun, ita hein katak iha tempu badak pakote segundu ba Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál nian bele aprova. Ya, ya. Portantu, ne'e dezempeñu ne'ebé ke jeralmente ha'u hakarak esplora, mas iha kontestu ne'e doméstiku ninian, iha rejionál ho globál, ita hotu hatene katak ita-nia partisipasaun ativa ho polítika ida la iha aliadu, la iha inimigu, iha de'it maka amigus, entaun ita konsege hetan espasu ida pozitivu tebetebes iha komunidade globál, internasionál nian, ita atinje preenximentu ba rekizitu sira ba adezaun ba organizasaun mundiál globál, mezmu ita hatene katak iha kontestu ida organizasaun komérsiu ninian, OMC ninian, iha mós perturbasaun últimu, iha dinámika polítika globál atuál, iha retrosesu ida sériu tebetebes iha mundu, maibé antes to'o ida retrosesu ida-ne'e ne'e, ita preenxe tiha rekizitu sira adere ba Organizasaun Mundiál Komérsiu iha 2024. Liu de'it ne'e, ita-nia polítika ba adezaun ba país membru Sudeste Aziátiku nian ne'ebé ita submete desde 2011, iha pakote ida segundu 5 anos, siklu 5 anos de governasaun nian. 2011 ita preparativus ne'ebé ita halo, to'o ita preenxe rekizitus iha 26 de outubro 2025, tinan kotuk, país membru sira bele simu Timor-Leste hanesan novu membru Organizasaun Sudeste Aziátiku ninian. Aleinde ne'e, ita mós iha obra ne'ebé ke kontribui ba dezenvolvimentu país sira least developed countries ninian, LDS ninian, ho G7+, ita mós ativa iha CPLP, ne'ebé ke ita proativu tebetebes, dala ruma ita sai, ita fó lisaun mós ba ezisténsia CPLP nian ho, kuandu ita lidera simeira CPLP ninian iha Dili, iha 2014, 2016, ita introdús plataforma foun, konseitu foun ba médiu i longu prazu ba polítika, através de kanál CPLP ninian.